Yanna hee'noommoti lowo geya qarraataame yannaati. Mannu mannu ledo xaadara dihasi'nanni yannaati. Ani loosunni konne darga daa hoogoommoro qaaqquulli'yanni ledo mini'ya difuleemmo yanna. Halaale coyi'rate. Mine cufire Maganu tenne yanna sayisa geeshsha afi'nire intanni keeshsha lubbo ga'ara gashshirate. Xa kayi balalle ikkine hee'noommo garinni coyi mitto lame yaanni mitto lame yaanni xa ittinsanni wayi gobbaa ikkino. La'nanni hee'noommo taaganku 4 anfi 9 anfi 2 anfi na keeshshino 2 agana du'ma. Xaa yannara kayi 3 barri giddo calla 202 mancho anfoyi ikkitooti nooti. Tini yaa mayaate yineemmo wote amandayi wayi gobbaanniiti coyi ikkanni no. Konne ikkino daafira koroonu ledo amadisiisame noohunni ani hige yinoyikkiri dino. Ikkollana kayi manninke yinoommo garinni umosi gargadhanni dino. Wi'lawa marrayi wote sikitti yee huluullamikki mimmitu ledo reeqatawo gari gamba gamba yee ofollannaati la'nayihu. Koyishshuwa dangayi wote itawo gari qaamawo gari ku'u ledo qoonchunni miinchunni mittee horonsira garaati la'nayihu. Mitte motore motto iima 3 manni 4 manni 9 manni shembo ga'niti haranna anfayihu. Wole woleno xa amma'note uurrinshano taaganku mannu gamba yaannokki gede neenna mine mine huucciraanooti marro qolte ka'e manna lowoha mitto mine gamba assitannaati la'nanni hee'noonnihuna tini ikkito goonfeemmo doogooti. Ikka dihasiissahose taata 10 15 hinge rosiinsoommo, sokka sayinsoommo, marro wirro hinge coo'noommo. Mannu kayinni dongaa hee'noyihano laweennasi wolu wolu yaannotano mashalaqqe ninkewa didaanno ko xiwani nayitano didayino nayitano fafise lae dese'e yaanna deama leeltawo. Umonke gundaa hee'noommo taatino ani xa daasi leeltiyo gobbate hala'lasi leeltiyo. Addis Ababu quchumi gede basho mitto darga manna tennera huluullammiya worre qoqqombe hakkiinniiti marammarreno tennenni amadamino manna bande anfaa hee'noyihu. Xaa yannara mine bakka doyine togoo malaati leelleena gurraa hee'noyiwaati no. Insawa keeshsha einohu lawishshu gede mittu Addis Ababu quchumira eino dargi Markaattote. Hawaasinni me''e daddalaanooti barru Markaatto e'e hakkuyi manniro dikkidhe woyite angate kikkisante woyite gamba tasaabbahu birra soorridhahu sanote afoo e'eenna adhite nooti me''e daddalaanooti qolte dagge ninke qooxeessira kuye quchumma baalate. Kuni manni mitu xiwanu widira soorrameennasi woleho sayisawo isino xiwamiyo daafira anfayi. Mito xiwanu widirano soorramikki kayi giddo ganshu gede hee're woleho sa''ate kaayyo afi'rino daafira woleho sayise, geerchoho sayise, qaaqqoho sayise, xiwammohura sayise hakkuri kayinni gatannokki gedenna kunni xiwani reyanno gede assaha ikkino daafira hatto ea hanafiro xa Addis Ababaho e'eenna qarramminte gede Sidaamira ea hanafiro wone neemmoti mittee ita, mittee aga, mittee hara, mittee hasaawa, huluullo nookki gari, riffi yaa nookki gari, badooshshu nookki gari ikkineemmo ikkito harancho yanna giddo goonfeemmo gedeeti assitawoti. Aadde'ya tenne widoonni ani marro wirro qole kuleemmo, Sidaama macciishshe, eeggatena macciishshe. Ameeriku akkame dandiinokki xiwano konne ninke xa Sidaami daga akkamme gatinse anfeemmo. Gatisa yaa xagichu anga'ne no, xagichu mine'ne no. Ooso'ne adagaho tugginoonte, galte'ne adagaho tugginoonte, qorophe noore qorophe. Yuniversitete daggino oosonke, addi addi darga noo oosonke, roso aliidi dirimi geeshsha rossino oosonke, wedellinke baalu umo'ne affine gargadhe, bushawa mannu bati'rannowa leeltinoonte. Kayinni maate'neno roduuwa'ne, amuwa'ne, annuwa'ne rosiisse. Mannu reqecci yoonkena, reqecci yee goofoonkena, eeggate goonfeemmona. Ani kawiisa raareenna raaroommoro digiwisinoe. Gini raareenna macciishshamaahuno xa macciishshamaahu geeshshi mannira lekkeho daafira tini raarete tine adhitine ninke gashshootu gede goofimarchu raareeti raarra hee'noommo. Lowonta yaandoommo. Kuni xiwani einota anfoommo, hoolleno dianfeemmo. Akkammeno gatinse dianfeemmo. Manninke goofawo. Eeggate gooffinoonte tawo sokka sayisa hasireemmo. Woledo kayinni lallawu garinni gadadishshu lallawi garinni ikka hasiissaare hoollayi gede assa hasiissaare gadadinse assinayi gede jawaata looso diloonsoyi yinanniti gadadishshu lallawi loosu iima hosa dandaannohu mannu rooru adheenna mitu mitu giwinohu iimaatilla. Xa daga dagoomitte budhe noo darga doogo haraha baala usurreemmo nummoro usuru mini ikkannoni? Wole woleno mannoomu wi'late mine woy amma'note mine nooha konne baala usurreemmo nummoro kuni yanna hakko deerra injo ikka hooggeenna hendoye geeshshi diassinoommo. Balanxe massinammora hendoommo kunni xiwani jaddo xa noo deerra mannu afawo gede bararraaqaa gede kawii kae xiwanu taraawa harara injo kalaqannoha baala hakkonni mannu ye'e yaanno gede assate loosooti loosate wo'naalla hee'noommo. Xiwano tareessitaari giddo mittu tenne dhoqidhoqqete. Dhoqidhoqqe mayira sase mancho shoole mancho hakku manchi hiikkii dayinohoro affukki. Marammarre umose 14 barri hakkuyi alinniitilla anfannihu manna la'neno dianfayi coyeeti. Hakko gari anfoyekki mancho mamii dayinohoro anfoyekki mancho boode birra ono daafira calla uddeellee todhinsaa hee'noyi. Kuni foolunni harara danda. Tenne dhoqidhoqqe oofanno manchi foolunni xiwammo mancho mitto gowi gedenso isi adhiro barru me'e manna massaaqolaate giddo foole aanniiti hosannohu. Kunni garinni dhoqidhoqqeteeno hara dihasiissawo, dhoqidhoqqeteeno hakko gari hogowano dihasiissawo, tini ikkito mannanke gudisiissawo, wole hodhishshu kaameellano hattonni qoropho assa hasiissawo, amma'note minnara gamba yaa dihasiissawo, mine cufi'ne Maganu mine mine raarre huuccira hasiissawo, wi'late kunni gari gamba yaa dihasiissawo, mannu batire leellannowa wole dargano dikkono ikkiro hatto gamba yaa dihasiissawo, kayinni mannu ledo kikkisammiro anga seekkine hashshira hasiissawo. Wole wosincho mannano minira eessira dihasiissawo. Hakkii saeenna xa mitte amaallaa hee'noyeti ajo batironna afoonna sano usudhe seekkitine. Usudhinayiri kuni quchummate noo manni woxe fushshe hidhannori manna duuchaho woxuno hoogara dandawo. Ajaa ajeenna hocco lawinorinni, shaashe lawinorinni, shaarbe lawinorinni nafa seekkine tui'niro tenne gargadha ikkitaana. Hattee baalate giddo kayinni mannu mannuwa gamba yaalla hooge xooqiro isi giddete buuwe woyyage hare diafaaho. Gamba niro callaati ku'u ku'iwa adhinanna taraawaa haraahu. Gambo gimbummoro ki'nena ninke fanfoommo gede togo ikke xooxeeffate baalunku giwiro gata dandiineemmo injo anganke noo daafira tenne ahadde'ya eeggatena macciishshenke. Ki'ne lubboraati eeggammaa hee'noommo. Lubbo'ne gatisse. Gashshootu yaannotano macciishshe. Fayyimmate ogeeyye taatano macciishshe. Eela qabalete geeshshaati tenne dhaansa dhaammaa hee'noommona xa ninkeno qacha qachankonni hasaawa assino. Kuni xiwani badhera higinoha di''ikkino. Maganu badhera qolosi yaa danchate. Kunni gari huuccatto assa danchate. Hatti hakko heedheenna kayi digargadhinanniiti, dibarra gallanniiti Magano nooci'nannihu. Huucciranke faayyate, huuccatto mine minenke assi'no. Maganu gobbanke huno ba'a geeshshanna baeota buunxammo geeshsha sa'ao yinanni doogga baala gargadhine koreenu sa'ankekki gede assi'no tawoti baara sokka'yaati. Sidaamu seeda yanna sharrame abbirino hajo darga gantannowa dagge xa birxicha iillitino. Tenne ledo amadisiisse albaanni muli yanna xa mitto aganano wo'minokki yanna giddo Shawa geya ha'ne konne coye doogo biddi assate looso loonse ilinoommo deerra togonni televizhiineteno shiqe raadooneteno xawishsha hala'lado oommo. Uummo wote yoommohu 2 agani giddo 2013 maarote diri bajetenke ninke qoqqowu gedella ikkineeti horonsi'neemmohu. Hakko gariitilla amandayenkehu. Hakkeeshsha noo yanna mereeronke 2 aganaatilla. 2 agana sainokki yanna giddo kuni coyi goofaayitaata mayalaqqe manna oommo. Konne uummonku lemoowe lemina onte barra nafa saino yee dedeemmona. Techono ikkiro tini koye heedheenna keeshshihonke yaanno mannira taaxe bajete sane sajji geeshshaati. Referendeme tuqqinummohu bocaasa tonnunniiti. Diru mereeriraati, worakkateeti. Bajete kayi hakko dirita taaxeta albanni ledoraati xa hee'noommo qoqqowi widoonni amandeenna Hakka higgeeti dagganni noonkehuna tenne fance xa ninke agurre fullummoro bajetiweello damooziweello hakimete mine xagicho hirrikki hakime hospitaalete akkantukki hattoonni hasiisa loosi baala woxu hasiisaana konne baala wole marre adhineemmowi dino. Mayra kilile ikkinummoro federaalete duunayinke nammora dandiineemmo. Federaaleno loosinsa siraati garinni haaru gari hakko gari biddi assineenkena xa ninke taaxete hakko garinni wona qinaabbe daggeyokki daafira badhe qolle hatto assa umise hakkii saeyo injiteyokki ikkito noo daafira konni dirata xa gundeno dangoommo daafira noohu konne ellaatinna onkoleessu aganaatilla. Onkoleessu agano xa goofara meddi yeeno gatawo ellaatilla. Ellano gundummokki goofimarcho marrummokki mereeroho taaxe diri bajete mullanka gooffanni no. Hakkeeshsha ninkeno safi'neemmo tawoti biilloonyeno adhineemmo tawota amande ha'nayi hee'noommo. Daanno diri bajete maaja mittu hanaffe haaro dirooti. Ninkerano qoqqowu gede hendeenna coyinke baalu biddi yeennalla ilneemmo yannaati tawoti. Xaphoomunni qixxaawo noonke. Tenne hedote giddo woratenni ise ku'u wolootu ledo noonke xaadooshshi togooha ikkina xa mitto agana sa'eyokki yanna giddo ella kawa qoqqowo ikkineemmo harinsho bidditaa dagguna ninke anga noorissi mageya mucci yiino yitaatano giddoodonke towaxxinayi hee'no. Towaxxinoommote ka'ne tennera hasiisaaha balaxote looso albanni tenne anfe giddoonni loonsaa keeshshinoommo. Tenne loossara fullakkinota Sidaami ilama gaamote gede assine looso koye uyinoommo. Tini gaamo seeda yanna daffe daafurte wole baxxeyoha egenno hirraaha ikkeemmero mileene baatisiisa dandawo duucha loosooti tini gaamo loossinohu. Kayinni woxe baantonke tukki hakkeeshshi eo afirantenni Sidaamu wolambinyi woyyaankena yite mullaati konne baala soodo hawarro daffe daafurte kalqete noo lawishsha gobbankera ikkawo gari Tophiyu giddo nooha wolu qoqqobbara noohano aliidi federaalete mangistera noo higgeno kore baala xaphi assite ninkera ikkawo garinni tini yanna hasidhawo garinni injeessitenna qineessite sase shoole hajo biddi assitehonke. Balanxe ninke xa mangiste safi'neemmo yannara hasiisaareno bandoommo. Kunni gari addi addi lallawi hasiisawo mangiste sanfayi lallawubba hasiissawo konne lallawubba higgete widiidi golinni qixxeessitara worroommo fullaanonke 13 lallawa ikkannoha qixxeessite guddino. Hakkii saeenna qoqqowo ikkini gedensoonni massagammanna hirammanniti baariidi seeraati higge mangistete yineemmote. Tinino Sidaami mangiste woyim mootimma mootimma ikkitu gedensoonni hiranta massagantawota baariidi seeri wodho injawo gari la'e qixxeessitino. Hakkuyi gobbaanni tantanonna wole wolere lainore biiro ikkitara dandiitawo, biirote woroonni heedhaati wole ejensubba direkterootu wolootu wolootu neemmori heedhaa dandiitawo. Sidaami mootimma qoqqowi deerrinni heedhawo tantano giddonke aantete daggaati woy mootimmate woroonni zoone heedhaa dandiitawo, quchumu heeraa dandawo, wolu woluno hasiisanno heeraa dandawo. Kuni baalu Sidaama horo aanno garinna Sidaami halcho lophoteno ikko dancha owaantenni fushsha dandiitawo tantanubba hiittoote akkiturooti woyyannohu yaannohanna wole woleno latishshu mixo qixxeessinanni wotira hedote worranni xiinxallo xiinxallitawo fullahaanonkeno hakkuyi gari xiinxallite guma abbitino. Abbinoeri la'noommo. Wole 2013 ninke mootimma kalaqi'nummo yanna hanafe 10 dirira tenne daga horaameette assate latishshu widoonni hiikki kayinse mamira iillinsheemmo tawata seeda yannata buxima hunnayi doogo mixote garinni qixxaabbawo gede assineenna wole fullaanote gaamotteeno qixxeessiteyo. Konni garinni xaphi asse kayiseemmo wote mootimma safrate xa gambaneeti hee'noommo tumaata. Kunni ka'a agannate kiirra yanna dikkiyo gattinonkete. Wole doonni kayinni mootimma safi'nanni yannara assinanniti giddoodi qixxaawonke gooffeeti no yaa dandiinanni. Insa qixxeessitu gedensoonni tenne qixxaawo deerru deerrunni su'niiteyota ikkitaa gede roore bilchaatteyota ikkitawo gede duuchu manni la'awo gede ti assate wo'naallayi hee'noommo xa. Lawishshu gede mitte baariidi seera adhinummoro baariidi seerano ikko wole hajubba iima fullahaano umo komite uurrinseenna Tennere egenno afidhino yinayiri yuniversitete rosiisaano ikkiteyoori wolewa koyeno ikko Shawwa nooti dottorootuno wolootuno Sidaami ilama ikkiteyoori deeru deerunni qixxeessitaa keeshshiteyo. Insa qixxeessitinoricho insa gedii egenno taalo afidhinori wolootu balaxxe qixxeessitukkinni qixxeessihu qixxeesseenna qixxaawinorichi kayinni magiya guutaho yaannota mitte ille la'ehunkunni lame ille la'ehu woyyaa daafira wona qixxeessitu gaamo qixxeessitu wole kayi hattoo egenno afidhinori jajjabba egenno rosuuno loosuuno gashshitannino sa'ino doogonni afidhino egennonni bikkitawo gedenna ledde fonqoltawo gede assine loosate loosono loonsoyi. Konne ikkeyo daafira umihu gaamo qixxeessitu, layinkihu advisory committee nayi woyim ammaakaare nayi gaamo uurrinseenna hakkurino hattoo egenno afidhinori marro qolte su'niissite yanna adhite la'u. Sayikkihunni xa baariidi gondooro lawinohunni kawa iillara albaanni qixxaawinoricho sayikkihu malai wona rosu ogummanninna loosu rosichinni baariidi gondooro baariidi seera lawinohunni kalqeteno egenno mayitawo gobbate deerri mayitawo wole qoqqobba siitto qixxeessidhino ninketino ma ikkituro woyyitaa yitaata qixxeessituri qixxeessitu gedensoonni wolootuno hatto la'e leddaare ledde su'niissitaare su'niissite insa deerri gudde sa'u. Tenne hakku egennote garinniitino afuu garinnino mitte afoonke lossira ikkiteyo daafira budenkenna balchoomanke lossira ikkiteyo daafira tini baariidi seeri afuu garinni magaraati ofollinohu yaamama hasiissa hajubba hiittooti yaamantinohu yaannotano to'ata hasiisi. Konne ikkeyo daafira kiirote lemina onte ikkitannori afuunni no yinayiri yuniversitete rosiissaanori bashshono rosiisse sa'iyori biree hanaffe afuu iima xiinxallono assitanni xissiisidhanni keeshshiteyori Shawwa geya loossaare baala gamba assineenna afuu ogummano tenne iima Sidaami baariidi seeri wodhonke borreessinoyi gari afuunni la'nayi wote afoonke ha'nura afoo horoonsirinoho lakkonna addaarra ikke qarrisinowano ragunni tirinoho yitannotanna qixxaamboye gari hiittooti yaannoha insa deerrino fonqoltawo gede assineenna tenneno jiffe seekkite fonqolte xe'eyoori biifawo gede assite farqeyoori sumuu yee mittowa xaphi yaanno gede assite sayissino garaati noohu. Kunni garinni qixxeessihu qixxeessi ogummate laihu lai afuunni laihu lai baariidi seerinke sase hayyooletenniiti la'ame biifaa biifaa dayinohu. Xa shoolki deerrira dangeemmo wote poletiku illenni bikkamawo gede poletiku iima noori roorenka amiraare la'awo gedeeti assinoyihu. Xa samoone assinummo gambooshshi kuni manni gamba yee lainote shoolki taraati kuni la'nannalla. Mayiraati kunni gari assinayi hee'noyi yinayi wote seekkateeti. Roore biifiyoha, roore bilchaantoha, ga'ara seeda yannara horo aanno gediiha ikkawo gedenna Sidaami hasattono xaphite mannu hasiraa gediiha ikkawo gede assate xunsirateetilla tenne baala yanna hunne fula hasiissanno woceno fushshine tenne baala doogo sa'nayi hee'noyihuna kunni ka'ano baariidi seera woy higge mangiste lainohunni ha'neemmo doogo xa ontikki bare qixxeessineemmoti fullahaanote bareeti. Fullahaano Sidaamita baala mittu hari woroonni gamba assine dianfayi. Xa yannano anfinte gede kuni koroonuno lowo injo diuno cinfe la'nayi hee'noommo. Hajonke daganke hajo ikkeyo daafirana ikke garano ikkiro sanono tu'ne mannano mittu hari giddo fafinse fafinse worrayi garinni kiirotenni tenne gamba yee sase shoole xibbe xeiyokki manna Shawwa kaanse tennera ikkado yine hendayiha woradu geeshsha riqiwanno garinni yuniversitubbate ikko kolleejubbate baalunkun hasaawa hoongummoro ninkenni woyyewo yinayi gediihunna riqiwaa gediihu hasaawiro ninke hasattonna wodaninketa hasaawa dandaa daafira wo'munku Sidaami manni hasatto abbe hasaawara dandaa yitawotenni ontikki xese qixxaambammora hee'noommohu. Hatti qixxaabe gooffu gedensoonni hakkono mannu torbe saiyore hee'riro gatise xeinore hee'riro lede qaagiissenna wonshe roore faayya ikkitawo gede assa. Kunni garinniiti albaano xaandummo barera assina biifinsa dangoyehuna xa fullahaanono bikkite hedonsa worte shiqeori faayya ikkiro hi'letawo xeeore hee'riro konne konne lende biifinsiro letawo saeore hee'riro konne konne fushshine taashshiniro letawo. Kunni garinniiti xunsinanninna roore baalunku halcho wonsha assina dangoyehuna fullahaanote riqibbawo gedii fullahaano bare assinummo gedensoonni tenne manna kisa'ne xaano mittowa gamba gamba assantenni tenne garunni afino manni mannu noo noowa gaamote gamba hasaawawo gede assateeti sa'neemmo. Hatto yaa mayyaate? Yuniversitete noohu Sidaami ilama ikkitewo fullahaano yuniversitete, kolleejete noohu kolleejete, xa zoonete loosu biddishshubbara noo mangistete loosaasine hakko injaa darga gamba yite, qoqqowaho noohu loosu mangistete loosaasine hakko gamba yite, Hawaasi quchumira noohu hakko gari, woradahono noohu woradaho injaa injaa gari gamba yee balaxe umiha xaano taaga gamba assinote gamba yitukki gattu fullaano baalante heedhu heedhuwanna injaansawa gamba assineenna kawaanni biddi biddi taa qinaabbaa daggeyo sanade iima hasaawa assitaa gedenna mite beeqqo assitawo gede. Tini xa baariidi seeri yaa shota hajo diikkitino. Tennera hajo la'ae yaanno baalu dirisi fajjinohu beeqqo assa hasiissa. Isi maati qixxeessinanni hee'noeri yaannoha afa, toaaxxa, afi gedensoonni faayyahoro hi'i yee hagiidha, xeeore hee'riro konne konne lendoe yee hedo wora, saeore hee'riro kuni kuni dihasiisaoena kunni garinni taaloe yee irkisanna suwisa Sidaamiwayino agarrayite. Kalqeteno ikkiro dancha gede togoo looso loonsoyi yiniro hattoo doogo beeqqaancho assa sa'a hasiissanno daafira kunni garinni hala'lado Sidaami egennaammi kaimaho qixxeessitino ximbiibbenna xiinxallite la'ino aantete hala'lado Sidaami daga wona yeemmo gari deerru deerru beeqqaancho ikkita hadhaata. Woradahono duucha uurrinshara koye zoonete, killete, woradu geya hatto assine iillinshe gundiro eela qawaleteeti dirre haranno. Qawaleteno ikkiro ollaa ollaaho hedo aa dandawo manni tini koreenu ikkitolla injo kalaqqunkero baalunku la'aalla. Lae wole busheyo reeriro seekkolla yaa, seeno reeriro hiilla yaa, ajeyo reeriro ledaalla. Kunni garinni assine gundayita ikkiteyo daafira dirisi tenne la''ate, hasaawate, seekkate, hegersa dandaawunna ikkado ikkinohu baalu beeqqa hajo ikkitinota seekkine anfiro danchaho. Togo yeemmo wote batinye hajo beeqqitaa gedella asse leellishoommona kuni baalunku mittu lamu barri giddo beeqqa gede assa dandiinanni. Hiissine ise balanxe hakka iillishaa mannira seekkine qodhisiinsiro duuchawa batinyu manni masse iillishaa wote mitteenge lamu sasu shoolu onte barra sainokkihu giddo wona yuummo baalu afe hasiisaare wonsheen harancho yanna giddo demmo gunde hingayihano ikkawo daafira duuchu manni la''awo, duuchu manni woyyaa yee hedaore hedosi worawo, mitturi hoolaari dino, qarrisaari dino, seenohura seenore hagiidhella agurawo. Kayinni konne baala di harancho yanna giddolla assine gundayiha ikkanno yitawota xaphi assine amandiro danchaho. Kunni garinniiti baariidi seerinke woyim higge mengiste gooffe xa hattee baala barenni gamba assinoyiri ka'e wona hunda qixxeessitu gaamo marro higge la'ao. Marro higge la'aa wote ninke kaimaho qixxeessinoommorella shiqinshummona shiqinshoommota lai manni mayyii yinayitaati qolle masaallaho. Wona bare barete mannu hedo uyi wote hattee correeti haa'noyehu giwaatete yinay. Tenne corre haa'noyeta indegena wirro qolle wona qixxeessitu gaamowa shiqeena tittirshu la'e insa hedde yitu gara irkinsoye hajonna sumuu yinoyeri yinoye gede ajjino tenne tenne lendo yinoyere hakkoye torbite roore injanno garinni mucci assite abbitawo. Sainona tini fultonoyetino heedhuro hattee hakko garii torbite mageeshshi manni mayyii yinayita rooru manni hasatto ikkinore amande hakko garii gumullanniiti dangannohuna hatto assite xa'mi yiteota qucu'miteota sanade woyim togoota fushshitaahu gana kuni baalu laeenna lainohu hedosi eenna rooru manni danchate yinorichootilla ha'ne fullayihu. Hakkuyi gedensono hakko digawa'la. Goofimarcho hedo uurtaati koye baala manna riqibbinoti shongote. Qoqqowu mootimma safawo amaale mini miilla hatti shiqqinota xaano qixxaabbe tenne baala doogo sa'e shiqqinota hakkoye barra goofimarcho lame sase shoole barra adhite tittirte seekkite hasaabbe insa roore goofimarchoho fula hasiissaare xaano fushshite xuru sainoro, hasiisaakkiri sainoro, karsameyoori nooro fula hasiissaare fushshite xeino yine hendaayirira leddaare ledde qucu'minota jeefissaa wote woyim kaajjishshaawu hakkuyi gariitina tenne baala doogo sae daye xaphi yaannoricho techo mitte barera togoore anfoommona yineno rabbashama dihasiissanno. Mikniyatuno tenne barrerano la'niti hedo togootena yineenna la shiqqu hatteera hasaawi mannino tini ikka hooggeemmero yaannohu yii yinoeti danchatena ikkito yaannohuno yii coyi lamewa hasaawameewino no roore hajo kayinni ise faayyate yineenna calla la gooffinote kunni gari aanteyo barerano xa iseella shiqqawo shiqqeyotera danchate bushate yaannohu yaannalla hadhawo wona yuummo doogo baala hadhe xaphite daggawote mannu mayyii yino mannu mayyii yinella wonanku deerru deerru yinire ka'ne masaalle goofimarcho xaphi assinannina hanafote iimaati mite mite huluullo mannu giddora e'ino gana hanafote iima tenne huluullisannore isi alba massinaa hee'noyina mittu maammaashino Sidaamu afiinni annu umo meedanna beettu umi'ya awuwinoni yee xa'mino yine mayra muddamatto di albakki wanno yee dawareyosiitinayo xa tenne widoonni tini xe'ino tini sa'ino yee hasaawu barerano nookki manni gobbaani mashalaqqe macciishshummo yee luushshaari hee'riro ani muddantinoonte taatilla nooe mayra qarrantine duduwa anfummotine mito xunsitinikkinni konne coye luushshitinayi diki'ne gamba assineen hasaabbine la togo ikkonketinayi di Sidaamu doodhitine ikko eyyitilla rooru manni yitilla ikkitanno ninke ninke widoonni noonke hedo Sidaamu hasiraakkire mittore karsa dihasi'neemmo hasi'neemmo mikiniyaatino dinonke kayinni xaqqamaare ikkiro Sidaamunku hasaabe kuni ikko ella yaa xa ise 113 quwa afidhiyote tini baariidi seeri 113 quwa afidhiyote giddo hasaambaa hee'noyihu lamu quwira worroyireetilla mittu quwi loosu afii Sidaami mootimma qoqqowira loosu afii maricho ikkanno yaanno giddo cinaanchote worroyi hajooti ikkitawote wole kayinni Hawaasi katami mootimma tantannaha ikkiro togo ikkito umise amaale mineno heeraa yitawoteno wole quwira worroyitina lame quwaatilla 113 giddo hatto yaa 111 dancha yitawo hedootilla yaate hasaawihun hasaawe kayisiyooti konne ikkeyo daafira konne lamu iimano ikkiro mannu hiittee hasirawo maricho baxawo yitaata assate gobba baxxeyore giddete ninkera assene gadadinsoyenkerno dino tenne hajora togoore asse fane laeewuno dino la'na hee'noommori ninke Sidaamun kulla amaxxine ninkella shafi'ne ninkella qaamma hee'noommotena tenne ninke biddi assi'na hee'noommo hajora gana angara eokkirichinni duuchare yee borreessawo manni woy duucha garinni huluullo worate wo'naalaa mannino ani shiqeennasi hasaawe lae togo ikkanku togo ikkaa yitaatino heedhurattee yannasera hedo woreenna hakkore corre rooru Sidaami kayi mayyii yinayiwaatilla coyi daye goofannohuna ammanamiro danchaholla yitaatino ani mittu rosichuno no lawishshu gede deeru deeru kaphaawu kapha hereenna techo geya iillinoetino Sidaamu qaagaata lalabbaa referendeme komaandi pooste heedheenna di ikkitawo Sidaamuno harisire diafawo harisireno hasiraa gede guma abbire diafaana komaandi pooste qasse fushshe yaanno mannino bire xallana la'neemmolla komaandi pooste heedheenna keeraancho doogonni co'itte doogonni honsayina sette anga referendemete gumano Sidaamu huwachishireyolla hakkuyi gedensoonnino gedi'o woy wole xallinikkinni Sidaamu qoqqowo ikka dilawaanke yaanno garino mannu hasaawanna huluullo woranna la'noommolla Sidaamu gede'oo lendikkinnilla qoqqowo ikkiro anera guuto worroe yee heewisameyo mannino noolla techono borreessanna la'neemmo tenne huluullo huluullisaa garinni kayinni hattino di ikkiteyo Sidaamu gede'ono woleno lendikki qoqqowo ikkaalle naalla dango xaano ikkanna illenke la'neemmoholla coyibbano leellishshaa nooti hatteetillana ani techono talu talu kaphinaano maara qarrammeemmo wo'munku coyi beteley tenne baariidi seeri ledo amadisiisameenna huluullote giddora e'nayitino heedhuro ayino huluullamoonke halaalu alba'ne daanno coyibbano wo'munku Sidaamihu hajo la'aasi manni hasaawe wodhinotilla xaphitanno baxxeyore assate hasattono dinonke Sidaama godda'oo garino worranniri dino ise kayinni coyibba hiittooti wona inayitara dangeemmo wote lawishshu gede afuu hajo Sidaamu qoqqowi mootimma loosu afii Sidaamu afooti yaannoha qixxeessituri xawohooti worte abbiteyo Sidaamu afooti hattee ledo heewisamaa gari worroyiri dino mitturi wona Amaaru afoono Sidaamu afii ledo taalo yekkeeramawo gari worroyi gedeno gobbamo shalaqqattono yinayi yitawooti wona huluullote gede kayisihu kayisinona dihattooti halaalu Sidaamu mootimma loosu afii Sidaamu afooti yite xawohooti wortino kayinni mite mite owaante hasiisiro Hatteeno Sidaami amaale mini ammaniro yannasinna barrisinni wole loosu afoo ikkikkinni owaante uynanni afoo ledara dandaanno lete. Tini yaa mayyaate? Shiimu lawishshinni xa koye ayimmate kaarde hasiisaa mattawoqa yine adhinummoro mattawoqinke iima baalunku la'noommona su'ma ewelo yee ollaa ewelo uyinoye barri yee gudaa mattawoqa kiisete wodhitarittoro Addis Ababa hadhaa noottona Amaaru afiinni Sidaama afinokki manniwa martaa nootto daallasa afirattoha lawaae. Di Sidaamuha ikkeennaati afi'ne afira hoongayihu. Ma yaannoro afinokki daafiraati mannu. Su'ma yeenna ewelo ewelo yini. Su'ma yaa mayyaatero afinokki daafira. Su'ma yinayihano worre aleenni hakkonni simi yaannoha lendeemmero kayi uyinohu uyitewo ollii yaannoha qebele yinayiha lendeemmero uyinoye barra yaannohura uyinoye barrano yine ka'ne የተሰጠበት ቀን yaannoha lendeemmero Sidaami gobbaa marreemmo wote hakkurichi horo aate rooreeti konne manna laxxaqqama. Wole woleno hatto assine kayinsara dandiineemmo. Sagalete mine ishshi ninke fa'ninummo mittu manchi sagalekki mini su'ma nafara wodhina janjeena diwodha. Wodhannohu mannu afe easiraati. Afe eannoha ikkiro sagalete mine calla yite worittoro sagalete mine yaannoha nabbawe egennaahu afe ea. Sagale hidha hasi'raa hee're sagalete mine yaannoha tiro kayi afinokki manchi muleege sa''aasi dikko. Hattee manna aleenni sagalete mine yee woroonni ምግብ ቤት yaannoha lediro dikko laliddaho. Sidaamaho xa kuni godda''aari mayi no? Hatto yaa loosuha, rosuha, yoo uynanniha dikkino. Yoo aattohu, firdete mine faradattohu, loosu mine borreessattohu, torbattohu, borreessidhe awaajje higge fushshirattohu, rosiisirattohu Sidaamu afiinniitilla. Loosuho yinanni wote turgumesi jawate. Loosuhu Sidaamu afooti. Owaanteha yaatto wote hasiisiwa irkisa hasiissuhero kunni gari irkinsaha ikkeemmero danchaho yitaata abbiteworino egennaamu kuyi gariro ikkiro woyyaa yiteeti. Diwoyyaa yine gumullummorono aguratella. Qarrisaari dino. Kayi woyyaati leeltunkero woyyaankeni adhatella. Kuni kunni garinninna hattoo hattoo lawaori Hawaasi quchumirano dangiha ikkiro Hawaasi quchumi teessaano ikkito garinni loosu iima hosara dandaannori owaantete gari mittu manchi xa daye Hawaasi quchumira gashshanno manna hasire borreessaanchowa daye gedensoonni halaafiwuni felligge mexichaallew yee hajosi ku'lironna gashshino mancho hasire dawoommo yee tiraosiha hasire adhe daanno gede assinummoro gashshaancho hasire dawoommo yaanno Amaaru afiinni diyaattone hoollummoro owaante uyinanni hee'noommo gari mitiinsaa ikka. Togooti ikkitawokki gede owaante aa dandiisawo injo heedhuro hakkoyeno lae amaalete mine albilicho gumuliro qaru dino yitaata insa xiinxallonsanni ninkewa calla ikkikki wolewano kalqeteno xa tenne iillinoommo deerrinni togoori woyyaa yitaata hedo kayissino. Tenne kayinni ninke tenne ammaraarete hasaambummo woteno kuni yaa mayyaate yaannoon seekkine hasaambe batinye xa'mo ka'eenna hedono lamete. Ammaraarete hasaambewoti hasaawantewoti mite miteekke ninke afoo mannu shalaqishe agure tenne injo assire wole afoo bowirsa widira harakka kuyi daafira ise hoollummorona yitawotino hedo ka'eyo hala'ladu. Dee'nina hatto ikkanku togoo togooti ninkenkura hasiissaate heedhawo ninke mannanni horaameette assitaate heedhawo kore assa hoongummoro horo manninketa gaddambeemmowi ittinseemmowinna gawajjammeemmowi heerawona kuriuu heeriro sao danchaho yannano hattootena yita hedono ka'ino. Maayye hedo hedote gede lamenta amande gana wona yuummo gede fullahaanote madirekerano shiqawa daafira deerru deerrunni eela olluu geya shiqawa daafira Sidaamu tenne iima hasaawa qaxxalo rooru doodhiyori ikkannolla yine agurro. Hakkii saiyore gumulloyerino dino, gumullayerino dino, hasaawuno sufame harannoholla baalunku Sidaami hiince lae injitawate iimalla hedosi worannonna hattilla xaphitawo ikkina mittore qarrisaari dino yitaatilla nooe. Hawaasi quchumi ledo amadisiise amaalete mine Hawaasi quchumira dihasiisawo hasiisawo yinayiti ani ise hiikkite xa haarore ikkite ka'uro lowota diafo. Hawaasi quchumi xa galaano gari hiittooti yinummoro quchumu amaale mini noosi. Amaalete miniti miilla no. Hakti shoontawu quchumaho shomamo manna Hatteeti kaajjishshannote asaddaqawooti yaate. Gedenso loosu loosamiha keentawo huniha moohattawo murrissawo hakko garinni kaajjinshanna Hawaasi quchumi umisi eo gamba assawo 2 bileene gamba yaanno woxeeti gamba assawo kageeshshi woxe tenne hajora hosiiseemmo yaannoha qoxaaxxara anna hasiisaasi mulla fincine agurriro hendoyi gede loosu iima dihosaawo coyi. Konne harunse murrise loosu iima hosaa gedenna daga horaameette ikkitawo gede demmo amaalete mine hasiisawo mannu gamba yee torba hasiisawo. Tini di Hawaasi quchumi callahooti. Ergate quchumirano hattooti. Alatti quchumirano hattooti. Daayye xa Cuukote kalanqummo Wondo Gennetete kalanqu Lakkote kalanqihu quchumma hakko gari galta. Tini woroodi tooffillaane nafa unkaan Hawaasi quchuma agurino. Hakkii saeenna woradda tini baalunku sajju mule fulihu nafa lendeenna hakkuno hattooti amaalete mine afi'riyo. Bajeetesinna looso lae diruha kaajjishawo. Goofimarcho woy mereeroho xorranni ma loosameenna ma gati yaannoha murrisawo. Hakkuyi gari daga horo adhitawo gede mannu gamba yee qoxaaxxadhawo gashshootesi. Gashshootesi hatto asse to'aaxxawo amaale mini taagano noolla Hawaasi quchumirano xaano hakku noo gedeella qaxxalaayino ikkina wole noori haaruri dino. Noo yannara ma godda'ammummo isi hakka waro Hawaasi quchumi ayera woshshamanna koye wodiidi gashshootira woshshama hee'reenna hakku baalu hee'reenna nafa quchumu amaalete mini noo daafira godda'ammoommokkihu. Xa isinni Hawaasi quchumi woshshamaahu Sidaamahooti haaru mootimmate qoqqowiraatilla. Hattee ninke amaxxine ninke gashshi'ne hee'noomma togo woronkee wore la'neemmo darga hee'neenna Hawaasi quchumi bashsho noosi amaale mini bashshonte gede qaxxaliro maati gudaate daggaoti yitaoti tenne hasaambi woteno kuriuu lowo jawuri gede assine hasaamboeri dino. Mittu lamu huluullamaahu kaasiha ikkara dandaa. Rooru manni kayinni tini xaagano nooholla isi xanna'uri xiinxallo abbitu wote abbitewo gari Hawaasi quchumi Tophiyaho noo quchummanni rahe lophano. Hakkii sae Afrikaho nafa lawishsha ikkannoho. Yanna yannateeno danchu guminni afansha baraarannaati anfaa keeshshinohu. Rahe lophasi korkaatinni dixa noo geeshsha Hawaasi quchuma calla heda hasiissaana hakkii sae hala'lawo daafira konne quchuma gashshinay gari illacha afiriro danchaho. Jajjabba amaraare worre hattoo mawaaqire tantano halashshine latishshunni no qooxeessaho noo daganna woraddaa ledono horaameessa ikka gari irkinse hala'laduna jawu garinni tantanniro danchaho yitaata xanna'eori ise abbitino. Tenne baariidi seera qixxeessituri kayi hakkuyi gari hattee haransite umisihu amaalete mini hee'rawo umisihu quchumu zoonete deerri ikka killete deerri yinayikki gede qoqqowu alee noohu isi umisi qoqqowo qoqqowaho galannohu qoqqowu woroonni zoonete deerrinni hee'rawo hee'reenna amaalete minino hee're moohatanna ikkiro woyyate. Hakkuyi gobbaanni woraddate deerri noorino amaalete mine afidhinolla. Konne Ergaalamete gede Alatti gedeetilla yaate wole widoonni wole woraddano Borrichu Shabbadiini Bansi wolu wolu afi'rinonte gede amaalete mine afidhinolla yinayte worroonnitina ani tenne akkawaawera Hawaasi quchumiti amaalete mini hee'rasi yinoyi hajo lowota heewisiissinotano di''ikkitinote. Mannaho miteekkine mashalaqqella gurachu gari fushshinanna huluullamaahu hee'ra dandaawona hatti gamba yine hasaambiro shiqqino hedo bade afi'ro hakkee geya huluullisse qarrissaatano dilabbaena hatteeno ikkituro hasaawatella. Xa ikkitewo bissa gumulte guddaare ikkinokki daafira coyi baalu Sidaamaho reqecci yeenna halashshine hasaambeemmotanna baalunku foniita worre rooru manni kayinni sumuu yiino garinnino gundayi daafiranna mite mite xawoho leellanno halaali mullanka sumuu yaateno dhiwannokki daafira kunni garilla gundayireetina ani haranchu yanna giddo tenne guxxine xa mitte muli yanna sa'neemmoti kunni hasaawinni ra'aralla agarroommona bashsho baandirao yinayiri no wolootu taappeellao lawaarino no kuri kuri xaate adhamiyo gedii su'ma afi'riro taappeella lawishshu gede qixxeessi'nanni wote taappeellu iima borreessinayiti hedo no. Sidaami daga mootimma qoqqowi yiniro hakko gariiti taappeellu iima borreessiratto. Tini hedubba hasaawaho shiqqe hiitteenni sumuu yiniro banda geeshshaati keeshshinoommo. Baandiraoo laweyore albaasi coonona keeshshinoyena baandiraoo laweyore Togoo baandiraati Sidaama riqiwanno yinayta shiqeyo doorshinni qixxeessituri seekkite qixxeessitiyo gini qixxeessiture daga la'e lik garankona togoohu anera isi woyyaena yaannoha gumu'lituro hakkuyi gedensoonni baandirano hiissa hasiissa hoccote dira qolle Sidaamaho ikkawo geeshsha qixxeessira hasiissa. Mayira mootimma sanfayi wote kuriuu loosu mossaareeti. Koreoo koreoo ranke xa hajajote dira e'nammuraati ninke mitte muraanete fullahaanote bare assineenna hattino hakko gari sumimminete abbitaa ikkiro lowota soorrantaakkita akate la'niro kuriuu gana shongote barra xaphi yeenna qixxaambayre ikkikki hakkuyi kawa qixxaambe shongote barra lawishshu gede shongo mootimma saffuro dargaho ninke taapella Sidaamu mootimma Sidaami qoqqowi mootimma yaanno garinni taapella darganko qasira hasiissa. Layinki barra ninke wole manna kuni maattama lawino wolu wolu hattoori soorrama hasiissa. Koreoora kawaanniinti balante qixxaawa hasiissaahu baandira dargaho suxxa hasiissaanke. Baandiru balaxe attamame qixxaawe nooha ikka hasiissa. Kuri kuri ledono amadisiinse ninke hedo hedo gunde hee'noommo. Kayinni tenne alba ogeeyyeno la'u wote sumuu sumuu yitaa daggino. Xa tenneeti barerano 3 4 xibbe ikka geeshshi manni sumuu yiino. Xa roore fullahaanote widinnino lende hakkeeshsha hakkii saino manninni la'niro simimme simimmete hadhawo daafira mite mite balante loosu giddora e'neemmori no xa qixxaambe hee'noommori noona kuriuu mucci yaanna ninke qoqqowo safiratella qarrisannonkeri dino yitawota wora baxeeti.